Keliń, jas úlkenler, ortaǵa keleyik. Xalmurat aǵa, Tolıbay aǵa, keldik pe? Xalmurat aǵam qayaǵında? Siz be? Aha, keliń. Qurbangúl apa, Qanıgúl apa, Nıshangúl apa, Miywa apalar qayaqta? Kiyatır ma? Kelsin. Kelińler, toydı baslap bereyik. Qımbatlı doslar, qádirli toy miymanları. Keliń, bratlar, bir toplanıp alayıq. Bir toplanıp alayıq bárimiz. Al, kerek, jas úlkenler. Al, onda baslayıq, ya? Baslayıq. Tolıbay aǵa, Xalmurat aǵa, marhamat. Demek, jas úlkenlerimiz ortaǵa jetip keldi. Eldiń jas úlkenin sıylaw, úrp-ádet, salt-dástúrin sıylaw deydi dana xalqımız. Toyımızdı baslap beriw ushın Tolıbay aǵa, Xalmurat aǵa, marhamat. Tolıbay aǵa, baslay qoyıń. Minekey, sol balamız, sol Temurdıń mine toyı bolıp atqan. Qudayım sol toyı toyǵa ulassın. Qudayım sol mına qarındasımızǵa bir baxıtlı bir, Qudayım sol hadal xızmet islesin, eki jaqqa xızmet teńdey berip, Qudayım sol hámme waqıtta amanlıq úyinde toy bola bersin. Assalawma áleykum, húrmetli aǵayinler. Búgin minekey biziń Temurshanıń toyına kelip atırǵanıńız. Balalar baxıtlı bolsın, ıbır-shıbırlı, ata-enesine meyirli bolsın, toylar oń bolsın. Jáne bir mártebe. Xorezmnen keldim, bala. Húrmetli miymanlar, mine búgin biziń Waydanıń balasınıń toyı, Qudayım toyǵa ulassın. Qudayım ózlerinen ósip-ónip, juldızı jarasıp, bir Waydaǵa miyrimli kelin bala bolıp jetiskey. Hámmeni usınday uldı uyaǵa, qızdı qıyaǵa qondırıw toy nesip etsin. Raxmet. Aq jawlıqlı anaxalarımız, marhamat. Al, minekey, búgin Wayda sińlimizdiń toyı ullı. Qudayım mına Timush balamız benen kelinimiz baxıtlı bolǵay, qosılǵan menen qosaǵar, ubırlı-shubırlı bolsın, qurıp atqan shańaraǵı biyik bolsın, Qudayım keregesi keń bolıp, aqlıq-shawlıq kórip júre bersin, Qudayım deni saw bolıp. Assalawma áleykum, toyǵa kelgen aǵayinler, tuwısqan-tuwǵanlar, qurbı-qurdaslar, jas úlken, jas kishiler. Mine búgin sińlim Ubaydanıń balası Timur úylenip, bir kátte toy berip atırıptı. Buǵan sonsha xalıq, aǵayin-tuwǵan ózleriniń qımbatlı waqıtların bólip kelip atır. Qudayım, mına jaslarımız baxıtlı bolsın, úbirli-shúbirli bolsın. Elimizge elewli, xalqımızǵa qálewli kelin-kúyewler bolıp jetissin. Eki jaqtıń ata-anasına xızmetleri buyırsın, elge buyırsın. Aǵayin-tuwǵanı menen, qońsı-qobası menen mına toydı Qudayım jaqsı atqarıp, Qudayım balalarımız baxıtlı bolsın. Raxmet, qol shapatlawlar bolsın. Taǵı da aytatınlar bári ayttı, ya, minnetdarmız. Al, búgingi, raxmet, orınlarıńızǵa jayǵasıwǵa ruxsat. Húrmetli jas úlkenler, nesip etse, jaslar toyı keshki waqıt boladı. Sol waqıtta da sizlerdi toyımızdıń tilek bólimin ashıwǵa eń birinshi qılıp jazıp qoyıppız. Nesip etse, búgin toyımızdı ashıq dep járiyalaymız. Ubayda apamızdıń shańaraq tárepinen Tumaris toyxanasına jayılǵan toy dasturxanları, toy taǵamları sizlerdey qádiri bálent insanlar ushın, ázizler. Marhamat, toyımızdıń saz-sáwbetlerin baslap beriw ushın ortamızda qosıq atqaradı qaraqalpaq estrada qosıqshısı Zamira Ibragimova xızmetińizde, doslar. Marhamat, ájayıp qosıqlarımız. Bir, eki, úsh. Assalawma áleykum, húrmetli áziz miymanlar, qonaqlarımız. Búgingi toylar oń bolsın, qosılıp atırǵan jaslarımız baxıtlı, taxıtlı bolsın. Alıstan kóringende xalıq háwes etetuǵın úlken shańaraq bolsın deymiz. Mine, kásiples dostımız Aytbay menen, mine, Gúlmira dostımızdıń shańaraǵınıń húrmetlerine toyxanamızda jaqsı-jaqsı qosıqlar boladı. Kelgen bárshe miymanlardıń qádemleri qutlı qádem bolsın deymiz. Baǵmansız baǵ bolmas, ákesiz zúriyat. Tırnaqtan soń diywal kótermey mehir. Seni usı janlar áylegen búnyat. Tıńlańlar, atası, anası barlar. Seni usı janlar áylegen búnyat. Tıńlańlar, atası, anası barlar. Ákeń barda jılqıń shıqqanday tawǵa, onnan ayrılǵanlar qalǵanday jawda. Basıńda kóp bolar táshwish hám ǵawǵa, bundaydan biyxabar ákesi barlar. Basıńda kóp bolar táshwish hám ǵawǵa, bundaydan biyxabar ákesi barlar. Ákelerimiz aldımızda aman bolsın deymiz, ázizler. Arzıw-ármanlarǵa tolıp júregi, uyasın qızǵıshtay qorıp júredi. Ákeler ul-qızdıń sútin tiregi, sizler bazarlawǵa qalası barlar. Ákeler ul-qızdıń sútin tiregi, sizler bazarlawǵa qalası barlar. Qay zamanda jasap bolsań da kimlik, ataǵa biyhúrmet Qudayǵa sumlıq. Turıń qol qawsırıp, áyleńiz qullıq. Sizlerge aytaman, ákesi barlar. Turıń qol qawsırıp, áyleńiz qullıq. Sizlerge aytaman, ákesi barlar. Bundaydan biyxabar ákesi barlar. Tıńlańlar, atası, anası barlar. Bárshe, bárshe analarımızdıń húrmetine arnap bir jaqsı qosıǵımdı inam etemen. Analarımız aldımızda aman júriń, Qudayım, dúnya turǵansha turǵaysızlar. Ómirimdi bezedim yar-doslar jıynap, abıray atın mindim janımdı qıynap. Mal-dúnya topladım erteńin oylap, Siz ushın hesh bir is qılmappan, ana. Mal-dúnya toplawdıń erteńin oylap, siz ushın hesh bir is qılmappan, ana. Bilim quwıp kettim uzaq jerlerge, mehrin súyew boldı awır demlerde. Jol qarap intizar kútkenlerińde, biyǵam, biytáshwish toy toylappan, ana. Jol qarap intizar kútkenlerińde, biyǵam, biytáshwish toy toylappan, ana. Qıynalsam dártimdi dasturxan qılıp, kewlimdi bosattım qáddińiz búgip. Qara shashıńızǵa qıraw qondırıp, essiz ómirińizdi urlappan, ana. Qara shashıńızǵa qıraw qondırıp, essiz ómirińizdi urlappan, ana. Perzentim dep urıp turar júregiń, eń jaqın dostımsań, arqa súyerim. Barlıǵıńız baxtım, baylıǵım meniń, ullı haqıyqattı ańladım, ana. Barlıǵıńız baxtım, baylıǵım meniń, ullı haqıyqattı ańladım, ana. Siz ushın hesh bir is qılmappan, ana. Ustazımız Bazargúl Káreevanıń bir yaqshı qosıǵı boladı, marhamat. Az kórdiń be táshwishin bul dúnyanıń? Ózgelerge ózgermeydi qıyalıń. Jurtlar ne dese de, dey bersin, janım. Júrek kelin tek seni dep, seni oylayman. Jurtlar ne dese de, dey bersin, janım. Júrek kelin tek seni dep, seni oylayman. Baxtımdı sınayın, biyǵam júrmeyin, júrekti daǵlama, biykar kúymeyin. Názik kewilińe azar bermeyin. Ne japa sheksem de, seni oylayman. japa sheksem de, seni oylayman. Hijran azabında janıp kúysem de, hesh kim óziń bola almasın bilsem de, umıtayın, eslemeyin desem de, sawlatıń saǵınıp, seni oylayman. Umıtayın, eslemeyin desem de, sawlatıń saǵınıp, seni oylayman. Júrseń be sen, janım, qupıya sır saqlap? Bilmedim kewlińdi qanshelli baqlap. Ayralıq saǵınısh qosıǵın yadlap, qaylarda júrsem de, seni oylayman. Ayralıq saǵınısh qosıǵın yadlap, qaylarda júrsem de, seni oylayman. Júrekke nem tek seni dep, seni oylayman. Tek óziń dep dúnyanı qaq jarsań da, doslar qalıp nápsi jolın quwsań da, hámme ketip sen bir óziń qalsań da, izińe bir názer salǵıl zamanlas. Hámme ketip sen bir óziń qalsań da, izińe bir názer salǵıl zamanlas. Haw, jer qalıp juldızǵa qolıń jetse de, jar salıp tolqınday tuwlap ótseń de. Dúnyaǵa jamanı aytarım bul dúnyada, gúnasız kóz jasqa qalma zamanlas. Eń jamanı aytarım bul dúnyada, gúnasız kóz jasqa qalma zamanlas. Keń peyil, qádirdan bolǵıl zamanlas. Janım, janım dep kewlimdi alǵan jıllı sózleriń qayda qaldı, qayda qaldı, qayda? Búginliginde xabarsız bádar kettiń, kún hápte emes, ayda boldı, ayda boldı, ayda. Janım, janım dep kewlimdi. Ras, ras. Házir endi bet ashardan keyin oynaymız, qońsı apalar, ya? Buxarskiy kóshe, házir, Quda qálese. Bet ashardan keyin. Bet asharımızdı baslap alayıq. Toylar múbárek bolsın bárshege. Toy toyǵa ulassın. Jaǵımlı ishtey. Al, murındıq apası, kelin tayın ba eken bet asharımızǵa? Murındıq apa qayaǵında? Bet asharǵa tayarlap jibereyik, murındıq apamız. Al, aǵayinler, mine, as taǵamlar, palaw taǵamlar tartıldı. Qaptalına eki kelinshek kerek boladı. Qońsıdan birew, aǵayinnen bir abısın. Álbette, sizlerdiń ruxsatıńız benen jasúlkenlerden pátiyanı aldıq. Bet asharımızdı baslaymız. Hám de eń sońında jasúlken aǵamızdan jáne bir pátiya alamız, Quda qálese. Kelin tayarlay bereyik, qánekey. Eldiń dástúri, ata-baba salt-dástúr jırlarınıń biri bolǵan bet ashar saltanatı, doslar. Tumaris toyxanasında búgin Ubayda apamızdıń balası Timurdıń úyleniw toyı. Toylar múbárek. Házir, Quda qálese, mına qońsılar endi bir qosıqqa oynadıq. Nesip etse, kóp qosıqqa oynaysız. Bet asharǵa yarım saat waqıt ajıratamız. Múmkin, odan burın bolarmız. Bet ashardan soń jáne de saz-sáwbetlerimiz dawam etedi. Al, kelin tayarlayıq. Qaptalına eki abısın kerek boladı. Áziz doslar, mine, búgin kóplegen shákirtlerdiń ustazı, ustazımız Aytbay aǵa Tájibaevtıń eń jaqın qádirdanları, tuwısqanları, aǵaları, jeńgeleri, apaları, barlıǵı usı jerde, ázizler. Álbette, Aytbay aǵamızdıń atınan xızmettemiz hám nesip etse, ustaz házir bet asharǵa kelin tayar bolsa, qaptalındaǵı eki abısını miywe-shıbıq aǵashı menen qutlı bolsın toylarıńız, saz-sáwbetler astında kútip alamız, deydi. Kelin tayın bolsa, ortaǵa alıp kele beremiz. Jáne bir márte assalawma áleykum, húrmetli doslar, áziz miymanlar, uzaq-jaqınnan kelgen aǵayin-tuwısqanlar, ózimniń jamanshalarım, aǵayinler, qońsılar, qobalar, hámmeńiz xosh kelipsizler. Toylar qutlı bolsın, qosılıp atqan jaslar baxıtlı bolsın. Qosqanı menen qosa qarsın, ájapam shańaraǵında usınday toylar kóp bolsın. Mına kelin tayın bolaman degenshe, usı jerde bir jiyenlerdiń húrmetine bir qosıq aytıp jibereyik, qáne. Túrgep tur, qaytadan qolıń kóterip jiber, Miyras, qáne. Áne, именно usı jiyen ushın bir qosıq aytayıq. Maqtumqulı sózine «Bolmasa» degen ájayıp qaraqalpaqsha qosıqlarımızdan dawam ettiremiz. Marhamat. Jeńis, bratan. Miyras, qıstırmasań bola beredi, otıra ber. Qatarda júrgenniń bári nár bolmas, adam bolǵan menen bári bir bolmas. Eki júzli biywapadan yar bolmas, qılıǵı, xızmeti, aqılı bolmasa. Eki júzli biywapadan yar bolmas, qılıǵı, xızmeti, aqılı bolmasa. Námártebe sende qansha asıńdı, aǵızadı bir kún kózden jasıńdı. Esikke keltirer tórden basıńdı, tilep alǵan ulıń hadal bolmasa. Esikke keltirer tórden basıńdı, tilep alǵan ulıń hadal bolmasa. Hey! Danıshpanlar sóz aytıssa utılmas, ólim sheńberinen qashqan qutılmas. Mereke májiliste atın tuttırmas, kisende qarshıǵa qulıń bolmasa. Mereke májiliste atın tuttırmas, kisende qarshıǵa pulıń bolmasa. Ey! Neshe mıń túr taǵam tursa aldıńda, aq lázeti bolmas duzı bolmasa. Ey! Neshe mıń túr taǵam tursa aldıńda, aq lázeti bolmas duzı bolmasa. Ne bilerseń, ne isler tur basıńda, ey, bul hám jaman ulıń, qızıń bolmasa. Ne bilerseń, ne isler tur aldıńda, ey, bul hám jaman ulıń, qızıń bolmasa. Tilep alǵan ulıń hadal bolmasa. Aǵayinler, házir bir 2-3 minuttan keyin mına betashar baslanayın dep turıptı. Aǵayinler, quda-qudaǵaylar, qońsı-qobalar, jora-joldaslar, mına búgin toyxanaǵa keldik, jańa awqatın jedik, urdıq dep endi turıp ketpeń, ilajı bolǵanday bolsa, yaqshı ma? Házir kelinshek tayın eken, kelinshek búgingi toyımızdıń. Mınaw degen ne ol? Bir muzıka? Waqıt bar ma? Waqıt joq deydi mına. Kelinshektiń betin ashıp jibereyik, adamlar qaytıp baratırıptı házir. Qaytpay turıń, atlarıńız shıǵadı birimlep házir betasharda. Ma, Islam. Al onda kelindi qarsı alayıq, qánekey, marhamat, ortamızǵa murındıq apası alıp keleyik kelinshekti. Qol shapatlawlar menen, doslar. Xoshamet. Kelin keldi, kelin keldi, haw súyinshi qalayıq, say dástúr hám saltımızǵa kelin kútip alayıq. Qádemleri qutlı bolǵay, kelin keldi, qarańlar, baslarına baxıt qonǵay, kelin keldi, qarańlar. Arzıw háwes penen kútken qáyin jurtı asıǵıp, kelin keldi, kelin keldi-aw, aq patasın jamılıp. Kelin keldi, kelin keldi, sulıwlıqta teńi joq, uzın boylı, qıpsha belli, tal boyında mini joq. Kelin keldi, kelin keldi, haw súyinshi qalayıq, say dástúr hám saltımızǵa kelin kútip alayıq. Ashıń, ashıń aranı, shertiń sazı namanı, nur jadırap jamalı kelin keldi, kóz aydın. Áziz doslar, onda betasharımızdı baslaymız. Eń sońında pátiya alamız. Toydıń basında pátiyanı aldıq. Demek, onda Ubayda apamızdıń ruxsatı menen jas úlkenlerdiń Parqı joq. Qublaǵa qarap turǵan maqul emes pe? Ya, apalar? Usılay turmay ma, Aman? Tumaris usılay. Qublaǵa qarap turadı. Qublaǵa qarap turǵan maqul. Aǵayinler. Qublaǵa qarańqırap. Sál beri qıyalańqırap, mına qaptalǵa qıyalańqırap. Qubla. Ya, ay, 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 ay. Mına qarań. Bılay, bılay, mına tárep bılay turadı da. Qubla. Boldı, boldı, boldı. Dım boldı, boldı. Boldı. Al onda bet asharımızdı baslaymız. Kelinniń ayaǵınan, shopannıń tayaǵınan deydi. Usı shańaraqqa iyilip túsken kelinimiz suwday sińip, tastay batsın. Kelini bar úydiń bosaǵası altınnan deydi. yamasa shańaraqqa kelin keldi degennen soń, bosaǵanı altın qılıp uslar adam keldi dep aytadı. Kelinimiz usı shańaraqtıń bosaǵasın altınnan qılıp uslawına tileklespiz. Áste-aqırınlıq penen betasharshı jigitten ata-baba salt-dástúr jırlarına say násiyat bólimin betasharımızdıń baslaymız, bárekella. Haw, eneńiz shashıw shashıwda, eneńiz shashıw shashıwda, dáryaday kewli tasıwda. Kelin keldi degen soń, baxıt keldi degen soń, kelip turman, kelinim. Bes-altı baqsı sazende kúyinde bolıp betińizdi ashıwǵa. Shashıwıń moldan shashılǵay, baxıtıń gúldey ashılǵay. Gózzallıqtıń dúnyası ayaǵıńa bas urǵay. Dáwlet bolǵay úyimiz, sáwbet bolǵay úyimiz. Kelin kelse awılǵa tarqaydı kewil kúyimiz. Xızmette bolar kúni-túni, jası menen ǵarrısı el basqarǵan biyimiz. Tegin emes, biraq bul barlıǵı seni sınap tur. Qalay eken kelinshek dep, bir-birin túrtip sorap tur, boysınıp xalıqtıń saltına, iybe saqlap tartına, úlkeni menen kishisi, jası menen qartına, quwanıshlı baxıt toyıńa jıynalıp kelgen xalqıńa jup sálem et, kelinshek. Betińdi, kelin, ashqanım, jańa jurtqa qosqanım, jas úlkendi sıylap júr, húrmet qılıp shadlanıp. Balalıq kúniń ótti endi, analıq kúniń jetti endi. Jańa dáwran esigi, mine, bul kúni ashıldı. Qádirine elińniń jete alǵaysań, kelinshek. Jańalıqqa birden-aq bet alǵaysań, kelinshek. Talay sınawdan súrinbey óte alǵaysań, kelinshek. Qızıwı mol oshaqtan ot alǵaysań, kelinshek. Júregińniń jılıwın qozǵaǵaysań, kelinshek. El-jurtıńdı ırza etip pátiya alǵaysań, kelinshek. Jas shańaraqtıń búgingi tiregi sende, kelinshek. Atań menen eneńiz júregi sende, kelinshek. Erteńgi tarqar urpaqtıń úmiti sende, kelinshek. Jas úlken atalarıńnıń, apalarıńnıń pátiya, duwa tilekleri sende, kelinshek. Samarqandtıń 95 shayınday bol, kelinshek. Almatınıń sливочный mayınday bol, kelinshek. Gúmbirlegen duwtardıń tarınday bol, kelinshek. Jańa japqan aq biydaydıń nanınday bol, kelinshek. Jaqtılardıń jaqtısı, keń dúnyanıń jaqtısı, tábiyattıń kúni menen ayınday bol, kelinshek. Tolıq eken aqılı, tolıq eken aqılı, sanası desin, kelinshek. Sanalı qılıp ósirgen anası desin, kelinshek. Jumısınıń joq eken shalası desin, kelinshek. Shalaǵay qılmay basıńnan, ıslap-sıypap basıńnan, tárbiyalı jerdiń ósirgen balası desin, kelinshek. El qosılsa eline, el qosılsa eline, gúl kógerse jerine. Dárya sıymay kanarǵa, tolıp tasqay Aralda, qayıqqa sıymay balıqlar, islesin balıq zavodlar. Paxtakeshler paxtasın qoyarǵa jer tappasın. Salıkeshler salısın planın artıq orınlap, esheyin bergey jartısın. Bola bergey jaqsılıq, rawajlanǵay baǵshılıq. Toyǵa kelgen aǵayin shadlanıp bir oynasın. Meshit qáwimdi húrmetlep, jup sálem et, kelinshek. Xalıqtıń hadal perzenti tuwılǵan jerin ardaqlar. Tórińde, shańaraǵıńda, dúnyaǵa kelgey úyińde Ájiniyaz hám Berdaqlar. Tuwılǵan hár bir perzentiń azamat bolıp er jetsin. Tuwılǵan jer ana Watanǵa hadal xızmetin kórsetsin. Lyotchik bolıp er jetsin, párwazlap ushsın hawaǵa. Vrach bolsa dım jaqsı, dártke keler dawaǵa. Alım bolıp er jetsin, ilimniń sırın ashqanday. Qosıqshı bolıp er jetsin, Muwsa baqsı, Esjanday. Tabılǵan hár bir tabısın xalıqtıń isine jaratqay. Akademik bolǵay, ilayım, Nurmuxammedov Marattay. Shıǵa qoysa minberge, jurttı awzına qaratqay. Batır bolıp er jetsin, dushpannan kegin alǵanday. Palwan bolsın, ilayım, Ernazar Alakóz palwanday. Taza bolsın tabaǵıń, taza bolsın tabaǵıń, palday bolsın tamaǵıń. Qabaq úyip shıqpasın kúlip kelgen qonaǵıń. Húrmetleymiz atańdı, elinde dana ataldı. Tórde otır, kelinge bereyin dep pátiyamdı. Aytıp gáptiń maqulın, alıs hám de jaqının tanıstırıp turayın, iyilip sálem beriwdi kelinshekten sorayın. Húrmetli doslar, mine, betasharshı jigitten azlı-kem ata-baba salt-dástúr jırlarına say ustazlarımızdan úyrengen násiyat usılardan ibarat. Eń jaqsı násiyat, jas úlken atalarıń, apalarıń kóp eken. Ilayım, ómir jasları uzaq bolǵay, solardan, qala berse, ózimizdiń anamız, Úbayda anamızdan qalǵan aqıl-násiyattı ala beresiz. Sálemnamamızǵa ótemiz. Sálemnamamızdıń basında marhum atalarımızdı bir yadımızǵa túsirip alamız. Marhumlardıń ruwxları shad bolsın, isimleri yad bolsın. Ólini tiri sıylamay, el bolmaydı kelinshek. Kim ólini sıylasa, kem bolmaydı kelinshek. Kelinshektiń babası, kelinshektiń babası, ózleri bar waqtında usınday ádiwli elattıń olar edi úlken bir kátqudası. Eń áwelgi sóz bası, xojalıqtıń jolbası. Qansha jıllar ótse de, yaddan ketpeydi tulǵası. Atańnıń da atası sayalı gújim shaqası. Usınshama turǵan jas urpaq sol gújimniń shaqası. Marhum úlken atańız Xojaqul atamızdıń ruwxlarına, Biybigúl anamızdıń ruwxlarına, Tındıgúl anamızdıń ruwxlarına, Qaypan atamızdıń ruwxlarına, Shadıgúl anamızdıń ruwxlarına, Tájibay ata, Jańıl anamızdıń ruwxlarına jup sálem áyleń, kelinshek. Úlken, jas úlken atalarıńnıń ruwxları shad bolsın, jayları jánnette bolsın. Ay jetken aylanbay, ay da ketip baratır, kúni jetken qayrılmay, kún de ketip baratır. Ámir bolsa Alladan, úylenbegen jas jigit, turmıs qurmaǵan qızlar, olar da ketip baratır. Olardı hesh kim bilmeydi. Marhumlar bul dúnyaǵa qaytıp kelmeydi. Marhum Qutlımurat maqsım atamızdıń ruwxlarına, Táńirbergen atamızdıń ruwxlarına, Orazgúl apamızdıń ruwxlarına, Qayıp atamızdıń ruwxlarına, Janıgúl apamızdıń ruwxlarına jup sálem áyleń, kelinshek. Bul ómir eki berilmes. Bul ómir eki berilmes. Qarap turmız usımanda bir qatar marhum atalar, marhuma apalarımız kórinbes. Eger ózleri bolǵanda, kórer edi toyıńdı, quwanar edi biyshara, kórip seniń boyıńdı. Allanıń bolıp pármanı, belinde bar edi ǵoy dármanı. Endi jettim degende, orınlanbay ketti ishindegi niyeti menen ármanı. Kewnimjay atamızdıń ruwxlarına, Raysa apamızdıń ruwxlarına, Sársen atamızdıń ruwxlarına, Perdegúl apamızdıń ruwxlarına, Maqset aǵa Sársenov, Azamat aǵamızdıń ruwxlarına. Raxmet. Maqset ata Qaypanov, atalarıńnıń árwaǵına jup sálem áyleń, kelinshek. Júriń, júriń, júriń dep, júriń, júriń, júriń dep, toylarda oynap kúliń dep, bar bolǵanda usımanda júrmes pe edi-aw quwanıp, marhum jezdeler, Tursınbay jezdemizdiń ruwxlarına, Orınbay jezdemizdiń ruwxlarına, Ábdirazaq jezdemizdiń ruwxlarına, Sıdıq jezdemizdiń ruwxlarına, Raxmet jezdemizdiń ruwxları shad bolsın, isimleri yad bolsın, ruwxlarına jup sálem áyleń, kelinshek. Ruwxıńdı shad áylep kóter basıńdı. Ruwxıńdı shad áylep kóter basıńdı. Qapa bolıp shıqpa sarı tasıńdı. Húrmetleymiz mudam seniń atıńdı. Bul dúnyada áwladıń bar marhumlar. Máńgige óshpes atıń qalıp tur. Ul-qızıń oylap seni nalıp tur. Úylengen ullarıń yadqa alıp tur. Bul dúnyada áwladıń bar marhumlar. Marhum quda-qudaǵaylar, Yusupbay quda, Íqlıyma qudaǵaydıń ruwxlarına, Sharap quda aǵamızdıń ruwxlarına, Turdımurat quda, Orınbay quda, Matyaqupov Orınbay qudamızdıń ruwxlarına, Ataniyaz quda, Bóribay quda, Totıgúl qudaǵay, Jumamurat quda, Baqbergen quda, Áwezxan qudaǵaydıń jayları jánnette bolsın, ruwxları shad bolsın, jup sálem áyleń, kelinshek. Dúnyadan bir ótken adam qayta aylanıp kelmes bolar, jaqsı isler etken adam tirilerge teńles bolar. Bul kúnlerdiń qızıǵın kóre almay ketipti. Sum ájel aramızdan bir qatar atalarımızdı, apalarımızdı erterek alıp ketipti. Búgin qaytarıp alıp kelse de teńizdegi tolqınlar, átteń qaytıp kelmeydi bul ómirge marhumlar. Raxmet, Amandıq. Al izinde barı ońalar deydi. Qalǵan ómir jasların izindegi ul-qızlarına, urpaqlarına bersin degimiz keledi. Marhumlarǵa tiye bergey, tirilerge 100den aslam júrim bergey, aǵayinler. Al endi, bárekella, bárimizdiń anamız, bárimizdiń danamız, biz analar aldında elege deyin balamız. Úbayda anamız, mine, tórt qırlap oshaq oydırıp, mal semizin soydırıp toy berip atırǵan. Anańday etip sıylaysań, qızına seni teń degen. Sózińiz shıqsa bir jerden qıyınlıq qalmas jeńbegen. Kelinli boldıń degende óz-ózine isenbegen. Kewilge kir túskende aq peyli menen emlegen. Qıysıq isti dúzetip, aqılı menen jónlegen, minezi jipek jaydarlı, samallı kúndey maydaǵı, sabırı menen salmaqlı, pitirgen isti oydaǵı. Úbayda atlı qáyin eneńiz, endigi jaǵında anańız, jup sálem áyleń, kelinshek. Úbayda apamızǵa bir qol shapatlawlar bolsın. Bárekella, raxmet, Úbayda apa. Murındıq ata-enesi, qırlarda júzsin kemesi, aralap awıl-aymaqtı, baxıtlı bolsın ul-qızım dep keleshegin oylaptı. Baxıtqa jetkey qollarıń, ómirde hesh súrnikpesten bola bergey-aw jollarıń. Jalǵas penen Elmira murındıq ata menen apanı húrmetlep, jup sálem et, kelinshek. Ay, raxmet, toyıńız da qaytsın. Úlken apalarıńdı aytamız. Iyninde aq jawlıǵı, ele bekkem ǵoy densawlıǵı. Ilayım, apalarımızdıń jas úlken, úlken apa, jas úlken jezdelerdiń kóbeye bergey aqlıq penen shawlıǵı. Murındıq apasınıń shashıwlarınan alayıq, hámmeni jetkergey. Qurbangúl degen apa bar, Nıshangúl degen apa bar, Miywagúl degen apań bar, Gúlsara degen apań bar, Shınargúl, Ziyada degen aq jawlıqlı apalarıńa, Zarapshan degen úlken apalarıńa, úlken jezdeleriń Jumaniyaz jezde, Muxan, Maqsım aǵalarıńa, Perzentbay atlı úlken jezdelerge iybe saqlap, húrmetlep, jup sálem ber, kelinshek. Salamat bolıńlar. Al endi Qaraózek Dosnazarovtan kelgen úlken bólelerdi aytamız. Taza basqan izleri, taza basqan izleri, shiyrinnen shekerdir sózleri. Búgin mine Qaraózek Dosnazarovtan kelip turıptı úlken bóleler búgingi toyǵa ózleri. Kewlimjay aǵa Qanıgúl apamızǵa, Abat penen Gúlparshınǵa, Gúlbahar menen Amanǵa, Sabır menen Máriyamǵa, Medet penen Dilaraǵa, Sanobar menen Minawar atlı bólege, Quwat penen Júzimgúlge, Jalǵas penen Tániyaǵa, Nawrız benen Periyzat, Ońal menen Náziyra, Qanat penen Sánemge, Oralxan, Dámetken, Uǵılxan, Ulzada, Saqıp atlı bóleler toparına juptan sálemińnen bolsın, kelinshek. Pay-pay, mına bólelerdiń shashıwı ma? Murındıq apanıń ba? Náppále, aspannan tas jawǵanday boldı ǵo. Raxmet. Basımızǵa tiyip, mına basımız jarıp almań. Raxmet, shashıw kóp eken, raxmet. Bir qatarı. Aǵalar, jeńgeler, tariyxlarǵa gúwalı sóz. Tariyxlarǵa gúwalı sóz, hár bir dártke dawalı sóz. Kiyeli sóz, duwalı sóz, tuwısqanlıq, tuwısqanlıq dep, bir oshaqqa ot jaqtırǵan, bir tandırǵa nan japtırǵan aǵalarıń, jeńgeleriń barlıǵı xızmette júripti. Úbayda anamızdıń tuwǵan tuwısqanları bir qatarı. Almagúl jeńgege, Rima degen úlken apaǵa, Tolıbay menen Ramuza, Qalmurat penen Qálibiyke, Ómirbay menen Sulıwxan tuwısqanlarǵa, Batır menen Shınarǵa, Jeńis penen Gúlzarǵa, Sharapat penen Gúljámiyla, bárekella, ustazımız Aytbay aǵa, Gúlmira jeńgemizge, Salamat penen Shaydaǵa, Islamaddin, Gúlmira, Nájimaddin, Ziynaxan aǵalar, jeńgeleriń bar. Jup sálem ber, kelinshek. Salamat bolıńlar. Raxmet. Qáyin apalar, biykeshler, bárekella, qáyinler barlıǵı. Atların aytpasam ókpeler. Adamzat bul ómirde perzent penen shaqalar. Óz aldına otaw tigip ketken barlıq apalar. Atlarıńızdı aytayın, atlarıńız búgingi toyımızda qat basında sanalar. Anaw turǵan qáyinisi, qáyinisi degen qay kisi? Jeńgesi kelip túskende ne boladı báygisi? Bir qatar arasında biykeshleriń de bar eken. Raxmet, jez, raxmet, salamat bolıń, toyıńızda qaytsın. Biykeshlerińiz, sóylemeydi biymáni, sóylemeymiz biymáni, qız bala úydiń miymanı. Biykeshiń tur kúlimlep, totı qustay taranǵan, tawıs qustay dolanǵan. Bárekella. Al endi qáyin apa, biykesh qáyin barlıǵın jazǵan eken. Fatima, Jámiyla menen Bahadirge, Gúlmiyra menen Salamatqa, Aman menen Jarasqa, Áláwaddin, Tazaxan menen Aydosqa, Toqtargúl menen Berdaqqa, bárekella, Dámetkenge, Nargiza menen Ǵabitke, Gúlbazar menen Miyrasqa, Rano menen Nurniyaz, Salawatqa, Dilshat degen qáyiniń bar, Qállibek degen qáyiniń bar, Dástan degen qáyinińe, Rawshanay degen biykeshiń iybe saqlap, jup sálem ber, kelinshek. Endi Qılqalı awıldaǵı qońsılar búgingi toyımızǵa kelip turıptı, bárekella. Hálek etip kólikti, hálek etip kólikti. Búgin mine Qılqalı awıldan qońsılarımız toyǵa kelipti. Qálbiyke atlı apa bar, Elti apa, Qálbiyke apa, Sapura, Bekniyaz benen Perida, Erejep atlı maqsım aǵamız keldi búgingi toyımızǵa. Baxtiyar menen Saxida, Sıypat penen Manzura, Narımbet penen Dáwletbiyke, Qurbaniyaz benen Jumaxanǵa iybe saqlap, Qılqalı awıldan kelgen barlıǵına jup sálem et, kelinshek. Jiyenlerin aytamız. Al endi dayısınıń toyında, dayısınıń toyında jiyenleriń bolajaq. Baqsınıń baslamasın jiyenler kelip alajaq. Jiyen balalar, jiyen qızlardı aytamız. Keńesbay, Sveta, Jeńis penen Muhabbat, Ilyas, Dilbar, Mansur, bárekella. Jabbar menen Almaxanǵa, Joldas penen Zoyaǵa, jiyen qızlar Sáliyma Aman, Amina Yusupke, Násiyba Sadatdin, Náziyra Salamatqa, Nábiyra Oǵlanbek, Gúlayda Erpolatqa, Gúlshehraǵa, Fatimaǵa, Asılbekke, Shayda menen Saǵatqa, Gúljahan, Salamat atlı, bárekella, jiyenler toparı, jiyen qızlar kúyewleri menen, jezdeleri menen kelip turıptı. Jup sálem etiń, kelinshek. Bárekella. Al endi usı shańaraqtıń sıylı quda-qudaǵayları, quda kelse toylarǵa, quda kelse toylarǵa, qırǵın tiyedi qoylarǵa. Qız berip qız alamız, qız berip qız alamız, uldı uyaǵa, qızdı qıyaǵa qondırıp, quda-qudaǵay bolamız. Raxmet, toyıńızda qaytsın. Quda-qudaǵayları, Jaqsıbay quda Ǵumsha qudaǵayǵa, Ayımxan qudaǵay, Aqshagúl qudaǵay, Qaldıbay menen Shaydaxan Bazar qudaǵay, Niyetbay Minayxanǵa, Maqset Tamaraǵa, Abatbay Gúlimxanǵa, Turdımurat Sapargúlge, Jaqsıbiyke Qayrat Ayshaǵa, Júginis Jumagúlge, Ońǵar Zahiraǵa, Genjegúl Sapuraǵa, Esengeldi Amangúl degen qudaǵayǵa, quda-qudaǵaylar, xosh kelipsiz. Jup sálem ber, kelinshek. Raxmet, toyıńızda qaytsın. Al endi Timurdıń Qılqalı awıldaǵı klasslasları kelip turıptı búgingi toyımızǵa. Bir mektepte oqıǵan, bir mektepte oqıǵan, ilimniń sırın toqıǵan. Timurdıń Qılqalı awıldaǵı klasslasları. Dáwlet, Axmet, Murat, Mırzabek degen qurdasıń bar. Qoblan, Asqar, Aydar menen Húrlimanǵa, Ruslan Nilufarǵa. Raxmet. Orazımbet, Shaxnoza, Sharapat degen qurdasıńa iybe saqlap, jup sálem áyleń, kelinshek. Doslıq gúlshanine megzes bul zaman, kewil kewillerden suw isher mudam. Óziń dúziw bolsań, kópdur dos-yaran. Raxmet, jigitler. Doslarıń ishinde bir dostıń bolsın. Ay, raxmet, mine. Qılqalı awıldaǵı klasslasları keldi. Nókistegi klasslasları Ájiniyaz, Aydos, Quwat, Ulıǵbek, Dáwran, Elburus, Timur menen Zafarǵa, Bayram, Gúlandaǵa, Usnaddin, raxmet, Faridaǵa, Qural menen Tursınay, Muxammediyar qurdasıńa, Juldız degen qurdasıń bar, iybe saqlap, jup sálem áyleń, kelinshek. Raxmet, salamat bolıń. Timurdıń kóp joraları, Timurdıń kóp joraları, neshshe mıń jıl ótse de, buzılmaydı hesh te araları. Axmat degen qurdasıń bar, joraları, Ulıǵbek, Begis, Erkin, Isa menen Manzura, Dástan, Atabek, Sardar menen Asadbek, Ádilbek, Abrar, Ilhamjan, Aqılbek penen Maqsuda, Ruslan menen Gúlbanu, Rasul menen Ayzada, Dilshat penen Jamboǵa, Qabıl menen Nazira, Jeńis penen Úmidaǵa iybe saqlap, jup sálem áyleń, kelinshek. Búgin awıl úyleri tayar eken kúyleri. Assalawma áleykum. Kelgen barlıq miymanǵa tayar eken awqatı menen úyleri. Háy, qońsılar, gáp joq sizlerge. Háy, naǵız toydı úytetin qońsılar ǵo, mine. Xızmet hám isleydi, toyda miyman bolıwdı hám qatıradı, Qaratawdı hám qatıradı. Raxmet, salamat bolıń. Qońsılarımız Quwat aǵamızdıń basshılıǵındaǵı Buxara kóshesi, kóshe biyi Quwat aǵamız, Jarılqasın aǵamızdıń basshılıǵındaǵı Buxara kóshe qońsılarǵa bawırsaq pisirgen apalar, Rayxan, Gúlayım apamızdıń basshılıǵındaǵı qońsı apalarımız, qońsı aǵalarımız, Buxarskiy kóshege jup sálem ber, kelinshek. Áwmin, áwmin. Assalawma áleykum, raxmet. Ay, raxmet, salamat bolıń, bárekella. Raxmet. Awa, qońsılarımız. Minnetdarmız. Dom qońsılar. Eń bárekella. Búgin awıl úyleri tayar eken kúyleri, kelgen barlıq miymanǵa tayar eken awqatı menen úyleri. Domdaǵı qońsılar Sársen, Úziypa, Matjan, Raysa, Sáken, Shınar, taǵı basqa qońsılarǵa iybe saqlap, jup sálem áyleń, kelinshek. Anaw turǵan kúyewiń, jan ashırıń, súyewiń, ózgege kewil awdarmay, tilerseń sonıń tilewin. Ómirlik joldasıń Timur inimizge de iybe saqlap, jup sálem áyleń, kelinshek. Bárekella. Al, hesh kim qalıp qoymadı ǵoy, ya? Ubayda apa, hámmeni ayttıq. Baǵanaǵı Tolıbay aǵa menen Xalmurat aǵanı shaqırayın ba pátiyaǵa? Bir adam qalıp qoydı ma, kishi? Kim qalıp qoydı? Yaqshı. O, ádiwli muǵallimim, ustazım, balalıq ómirimniń boldıń gúlshanı, jeteklep kirgizip mektep baǵına, turmıstan jegizdiń shiyrin miywanı. Bárekella, Timurdıń ustazları Gúlxan apa keldi toyımızǵa. Arıwxan degen ustaz apamız keldi. Bárekella, Timurdıń muǵallimlerine iybe saqlap, jup sálem áyleń, kelinshek. Awa. Xosh kelipsiz, ustazlar. Raxmet, toylarıńızda qaytsın. Ustazlar, raxmet. Raxmet, áwmin. Raxmet. Raxmet, toyıńızda qaytsın. Al endi kelin keldi. Keliń ortaǵa, Tolıbay aǵa, Xalmurat aǵa, pátiyaǵa keliń jáne bir márte. Kelin keldi degen soń, boladı kim arqayın, aytıp búgin bet ashar men de qumardan tarqayın. Men de seniń qaynaǵań, moldan boldı sarpayım, betińdegi jawlıqtı áste aqırın tartayın. Timur inimiz benen kelinim júzge shıǵıp qartayıń. Iybe saqlap seniń toyıńda xızmette bolıp atırǵan Tumaris toyxanası administraciyası xızmetkerleri, qosıqshı, oyınshı, DJ, sizlerdiń xızmetińizde búgin operator jigitlerimiz Black Star, Best Cinema operator, fotograf jigitlerimizge, qaptalda turǵan eki abısınıńa, tayaq ustaǵan balaǵa, qosıqshı, oyınshı, DJ, hámme restoran jámáátine jup sálem áyleń, kelinshek. Kim keledi pátiyaǵa? Kim keledi pátiyaǵa? Kelsin. Ata kelsin, bir atamız kelsin. Xalmurat aǵa kele me? Kóshe biyi kele me? Kim keledi? Kóshe, kel, keliń, keliń. Bárekella. Tolıbay aǵa, keliń. Ey, awa, úlkeni. Bárekella. Tókpe shayır emespen, tuwma shayır emespen. Aq qaǵazdı qolǵa alıp, aldıńda turman tolǵanıp, zordı berip dawısqa, sóz keltirdim naǵısqa. Bet ashar ashqan qaynaǵań, maǵan da ber jup sálem. Tolıbay aǵa, al, keliń, marhamat, pátiya duwa tileklerińiz. Qudayım, minekey, Qudayım, baxıtlı bol. Shańaraq bolǵaysań. Qudayım, ata-anańa miyirmanlı bir perzent bolıp, Qudayım, hámme kósheńe de, Qudayım, úlgili bir kelin bolıp júrgeyseń, Qudayım. Aman bolıń, saw bolıń, Qudayım, sol toydan toyǵa ulasıp júre bergeysiz. Áwmin, aytqanıńız kelsin, bárekella. Keliń, murındıq apa. Mına kelinniń betin ashıp bereyik, qánekey. Awa, kelinniń betin ashıp beriń. Kelinniń betin ashıp beriń, aq jawlıǵın ashıp. Salamat bolıń. Awa, keliń. Awa, aytaman ózim, apa. Boldı, aytamız, aytamız. Awa, Timur, mına betashardıń qaǵazın alıp qoya qoyayıq, ya. Aq jawlıǵın jazdırıp mamasına beriń, qánekey. Buxara kóshesi asıǵıp turǵan eken oynawǵa. Salamat bolıńlar. Ana aq jawlıǵın jazdırıp ana balaǵa beriń. Oynaymız, oynaymız, apalar, oynaymız házir. Awa, súwretke túsip jiberiń. Mańlayınan súydińiz be, Ubayda apa? Aq jawlıǵın maǵan berip turıń, aq jawlıǵın. Awa. Aq jawlıǵın. Bir súwretke túsip jiberiń, qánekey, Ubayda apa, kelinińizdiń qasında. Kelinińizdiń qasında súwretke túsiń. Fotoǵa túsiń, fotograf jigitler, shaqqanlıq penen. Ay, bárekella. Salamat bolıń. Ashıldı ǵoy, boldı, bir aq jawlıq ashıldı ǵoy. Ay, boldı. Súwretke túsemiz, qánekey. Toylar múbárek bolsın. Usınıń menen ayday júziń ashıldı, ırısqı-nesiybeń Ubayda anamızdıń shańaraǵına shashıldı. Bárekella. Aq jawlıǵın mamasına beriń. Az-az súwretke túsip alıń, Murındıq apa, siz de súwretke túsiń. Siz de súwretke túsiń. Ap qoyıń, Quda qálese, Timurdan aqlıq súyseńiz, sol aq jawlıqtan aq jórgek islep beresiz. Awa, súwretke túsiń. Awa, boldı ma? Awa. Ay, salamat bolıń. Raxmet. Toyıńız da qaytsın, toy-toy. Maǵan ba? E, ana balanıń maması dawlasıp júrmey me? Bir toylarda izimizden quwıp baradı, qısılıp qalamız, aǵayinler. Oybay. Al, mına aq jawlıqtı berip turıń, Quda qálese, Timurdan aqlıq súyseńiz, usı aq jawlıqtan aq jórgek islep bergeysiz. Besik toyǵa kelip xızmet etkeymiz. Mına jas tilek qabıl dep men de bir pátiyamdı bereyin, ya? Bárekella. Al, kótereyik bilekti, qabıl etsin Allam tilekti. Kóp bersin, bereket bersin, esesin Alla jetkersin. Ótkenlerge tiye bersin, tirilerge júrim bersin. Áwmiyin deseń, qolıńdı jay, jarılqaǵay bir Quday. Mallı qıl, janlı qıl, altı arıstıń aldı qıl. A, Qudayım ońlasın, basqa qayǵı salmasın. Áweldiń aqırın bersin, baǵ-dáwlet bersin. Usı eki jasqa miyrimli perzent bersin. Altı arıstıń asın bersin, Adam atanıń jasın bersin. Aba-áwladıń ósip-ónsin, Alla tilegimdi bersin, ilayım aytqanım kelsin. Kelinimiz úbirli bolǵay, shúbirli bolǵay, jantaqtay túbirli bolǵay. Qáyin enesi menen topıraǵın bir jerden alǵan bolǵay. Duz-nesiybesin ilayım usı shańaraq Úbayda anamızdıń shańaraǵınan salǵan bolǵay, áwmiyin. Jaslar baxıtlı bolǵay. Raxmet, al kelinlerge ruxsat, kelinlerge. Toyları múbárek bolsın. Al, Buxara kóshesi, kel, oynaymız ortada. Kel, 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 kel. Buxara kóshesi. Raxmet. Buxara kóshesi oynaydı. Ay, toydı úytetin usılar negizi. Qıyamet kúni qońsıdan deydi. Marhamat, toyımızdıń saz-sáwbetleri, Amandıq Jetkerbaev. Minekey, búgin mına Úbayda qızımızdıń balası, mine, Timosh úylenip toy berip atqan eken, Qudayım toyı toyǵa ulasqay, balalar baxıtlı bolǵay, eki jas Alladan ne tilese, tilekleri qabıl bolǵay, Qudayım. Hámme waqıtta, Qudayım, usınday toylarda ushırasa bergeymiz. Balalar baxıtlı bolsın. Mine, Úbayda dostım, mına Ídıraldı perzentińdi úylendirip, toy berip atqan ekenseń, el-xalıqtı jıynap. Qudayım, toylarıń toylarǵa ulassın. Úlken bir azamat, baxıtlı shańaraqlardıń biri bolsın. Sol kelsek seniń úyińe toylarǵa, jaqsı niyetler kele bereyik. Úbirli-shúbirli bolsın, túbi bir, jaǵası mıń bolsın. Minekey, Úbayda balasın úylendirip, ullı toy berip atqan eken, toyı toyǵa ulassın. Jaslar baxıtlı bolsın, ózlerinen ónip óssin, Qudayım. Toylar toyǵa ulassın, ata-anasınıń aldında aman júrsin. Qutlı bolsın toy. Úbayda kelin túsirip atır eken, Quday kelinniń ózine miyrimli kelin bersin. Ataqlı kelin bolıp, eki jaqqa xızmet bersin, hesh ullardıń, qızlardıń irátin teń kórsin, óskey-óngey jamanlıq kórmesin, mına aqlıq-shawlıq kóre bergey. Bizlerdiń jolımız bersin keyin. Úbaydaǵa da Qudayım, Alla. Mına Úbayda ájapamız balasın úylendirip toy berip atqan eken, Qudayım. Toy toyǵa ulassın, jaslar baxıtlı bolsın, eki jaqqa teń xızmetti buyırıp, ájapaǵa xızmet etip júre bersin. Hámmeniń úyinde jaqsı niyet toy bolsın, apań jolın bersin bizlerge de. Mine, búgin eki jastıń baxıt toyı, eki jas baxıtlı bolsın. Eki jaqqa xızmeti teńdey bolsın. Qudayım, bárhama usınday jaqsı kúnlerde kóreyik. Úbayda, Quday, sen hám aqlıqlı, shawlıqlı bolıp, aq tisli, aq shashlı kempir bolǵaysań, bizler hám sol kúnlerge jetip, Qudayım, izińizde júre bergeymiz jaqsı kúnlerde. Amanlıq bolsın, densawlıq bolsın, semyada baxıt bolsın. Mına toylar toylarǵa ulassın. Mına úyimizdiń ulları endi qıyaǵın toylarında otırıp óz aldı ózemen. Al, quda, toylar oń bolsın, balalar baxıtlı bolsın. Mına qarındasıń ráhátin kórsin, úbirli-shúbirli bolsın. Bárqulla toyǵa yaqshı niyet keleyik. Amanlıqta toyda ushırasayıq. Toyı toyına ulassın, Qudayım, sebepshi balaları, kelinleri baxıtlı bolsın, ózlerinen ónip óssin, Qudayım. Aldılarında aman bolsın, toyı toyǵa ulasa bersin. A, mına búgin Ayda sińlim balasın wazıypasın atqarıp, balası shańaraq qılıp atırǵan eken, Qudayım, shańaraǵı biyik bolsın, baxıtlı semya qursın, ózlerinen ósip ónsin, Qudayım, ne qılayın, eń jaqsı shańaraqtıń biri bolsın. Úbaydanıń toyları toyǵa ulassın, balalarımız, kelinimiz baxıtlı kelin bolsın, kelinlerimizdiń aldı bolǵay, Qudayım. Buxarskiy kóshedegi eń miyrimli, sáwbetli, sanalı kelinlerdiń biri bolsın, deni saw bolsın. Qudayım hámme waqıtta endigi jılı álle toylarında usınday jaqsı restoranlarda otırǵaymız, Qudayım. Toyları toyǵa ulassın, densawlıqları bekem bolsın, aǵayini, tuwǵanı, tuwısqanı, qońsısı, qobası, hámmesi aman bolǵay. Aman bolıwına tileklespen. Minekey, mına Úbaydanıń balası úylenip atır eken. Baxıtlı bolsın. Toy toyǵa ulasa bersin. Úbirli-shúbirli bolsın. Aqlıq súyip otıra bersin. Toy bolsın. Búgingi kúni Úbaydanıń balasınıń toyına kelip otır ekenbiz. Balası baxıtlı bolsın, ónip óssin. El-xalıqtı jıynap toy berip atır eken. Hámmeniń úyinde toylar bolsın. Saw-salamat bolsın, elimiz tınısh bolsın. Raxmet. Baxıtlı bolsın. Xızmeti buyırsın. Minekey, búgin Waydash apam balasın, bir balasın basın ekew qılıp, el-xalıqqa toy berip atır. Toylar toyǵa ulassın. Balaları baxıtlı bolsın, ózlerinen ónip óssin. Usı hár qashan usı Waydanıń ájapamnıń úyine kelsek, toy dep keleyik. Qutlı bolsın toylar. Wayda, toyıń qutlı bolsın. Timur menen kelin baxıtlı kelin, baxıtlı jasasın. Xızmeti buyırǵay, miyrimli kelin bolıp, úbirli-shúbirli bolıp seni quwantıp júre bergey, Wayda. Usı quwanıshlarıńızǵa sherik bolǵaymız. Áwmiyin. Jaslar baxıtlı bolsın, ózlerine ónip óssin. Mına Úbaydanıń balası bir jaqsı qaraqalpaqqa belgili bir shańaraq bolsın. Eki jas baxıtlı bolsın. Qudayım sol aldaǵı sol kelinlerdiń birewi bola bersin. Qudayım úbirli-shúbirli bolsın ózleri. Al, mına balamızdıń toyı oń bolsın. Izi-jolı jarasıp, baxıtlı semyalardıń biri bolsın. Tileklespiz. Kegeylishiler qudalardan sálem. Usı aǵayin, tuwǵan, tuwısqanların jıynap, kelin toy berip atır, Qudayım, toy toyǵa ulasqay, Qudayım. Qosılıp atırǵan eki jas baxıtlı bolǵay, ózlerinen ónip óskey, eki jaqqa teńdey xızmetti buyırıp, Qudayım, eń bir baxıtlı shańaraq bolǵay, Qudayım. Usı toy jáne bir mártebe oń bolǵay, Qudayım. Al, mına Bekeshtiń berip atqan toyı qutlı bolsın, oń bolsın, Qudayım. Eki jas baxıtlı bolsın, ózlerinen ósip, ónip, bir úlken shańıraq bolsın. Elge elewli, xalıqqa qalawlı kelin menen kúyew bolsın. Tuwısqan-tuwǵanǵa, aǵayinge, hámme el-xalıqqa Qudayım usılardıń xızmeti buyırsın. Baxıtlı bolsın. Búgin mına Wayda dostımızdıń toyına kelip atqanımız, Qudayım toyı qutlı bolsın. Mına Timur inimizdiń tamashaların sol bárqulla kóre bersin, Qudayım sol toyın toyǵa ulassın. Toy miymanları, Qudayım mına sińlimiz Waydanıń balasınıń toyı toyǵa ulassın, Qudayım bir miyrimli bala bolıp jetissin. Marhamat, ázizler, toyxanamızda Timurdıń ájapası Aynur ájapasınıń húrmetlerine qosıqlarımız jańlaydı. Bárshe miymanlarımızdı oyın-zawıqlarımızǵa mirát etemiz, ázizler. Timurdıń ájapası Aynur ájapasınıń atınan. Sálki lázgi bu qızman, qızıshmań birden, birden. Sálki lázgi bu qızman, qızıshmań birden, birden. Lázgini lázgiden oynań, lázgini lázgiden oynań. Toyxanamızda bárshe miymanlarımızdı oyın-zawıqlarımızǵa mirát etemiz. Timurdıń bárshe ájapalarınıń atınan, Aynur ájapasınıń atınan. Aha, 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 kishtek. Waha, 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 ey. Qız taman bir jadu, Láyla bir dem mástu. Qız taman bir jadu, Láyla bir dem mástu. Lákirde kishtek emes bu, lákirde kishtek emes bu. Qarsurım birden, birden, qarsurım hárdem, hárdem. Aha, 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 hey! Waha, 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 hey! Aha, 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 kishtek. Waha, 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 hey! ájapası Aynuranıń atına marhamat. Aynura ájapası, yashańız. Jáne de toyxanamızda marhamat, toyda marhamat, Timurdıń papa-mamaları búgingi toyları menen qutlıqlaydı. Tolik aǵamız, Baǵda jeńgelerimizdiń húrmetlerine qosıqlarımız. Tolik, Baǵdanıń atlarına marhamat, toy iyeleri, yashańız. Ashıqlar kóp aylanǵan, jolıqtıń sen qaylardan? Qaray ǵoysań tayarman, qaramasań oyranman. Ashıqlar kóp aylanǵan, jolıqtıń sen qaylardan? Qaray ǵoysań tayarman, qaramasań oyranman. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayara. Turan, Qulan, duz eli, jabısqan sen jayranna. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayara. Turan, Qulan, duz eli, jabısqan sen jayrana. Timurdıń ata-anaları Tolik aǵamız, Baǵda jeńgelerimizdiń húrmetine marhamat. Tawıs qustay tawlanǵan, qıyal jipsiz baylanǵan, hayran, hayran, hayranım, shólde júzgen jeyranım. Tawıs qustay tawlanǵan, qıyal jipsiz baylanǵan, hayran, hayran, hayranım, shólde júzgen jeyranım. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayara. Turan, Qulan, duz eli, jabısqan sen jayranna. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayara. Turan, Qulan, duz eli, jabısqan sen jayrana. Jáne de marhamat, Timurdıń aǵası Batır aǵasınıń húrmetlerine sorawları boyınsha qosıqlarımız jańlaydı. Timurdıń aǵası Batır aǵamızdıń atlarına. Qay chaman ambari, qaysı mákan sarvari? Feruza yaqutmisan, ay, qaysı kon gavhari? Sańa banda bolıp tur húsn áleminde bári. Óziń saldıń qalbıma, ketpe kózimnen ári. Kimni sever yarsań, sóyle mańa, ey pári. Mańa bir baq, baq, mańa bir baq, baq. Toyxanamızda Timurdıń aǵası aǵamızdı, Batır aǵamızdıń húrmetine, ázizler, qosıqlarımız. Toylar toylarǵa ulassın. Tawlar basında appaq-appaq qar eken. Yúzińdegi qıp-qızıl ay alma kibi nar eken. Ikki qanatı háybat, kákilleriń bar eken. Kóksińdegi diymeli jip qosha anar eken. Kimdi súyer yarsan, sóyle mańa, Ayperi. Mańa bir baq, baq, mańa bir baq, baq, mańa bir baq, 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 mańa bir baq, baq, mańa bir baq, baq, mańa bir baq, baq, mańa bir baq, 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 mańa bir baq, baq, mańa bir baq, baq, mańa bir baq, baq. Murındıq ata-analarınıń húrmetlerine marhamat. Jalǵas, Elmiranıń atlarınan qosıqlarımız boladı, marhamat. Jalǵas, Elmira, Murındıq ata-anaları búgingi toylar menen qutlıqlaydı. Jalǵas, Elmira ayoshamiz, Murındıq ata-analardıń atınan. Qollarıńnan bir kese shay ishkim keler. Seniń menen súwretke de Murındıq ata-anaları Jalǵas, Elmiranıń húrmetlerine. Doslarıń da kórip qoysın. Ishkim keler, sen menen shay ishkim keler. Ey, qollarıńnan bir kese shay ishkim keler. Seniń menen súwretke de túskim keler. Janıńdaǵı doslarıń da kórip qoysın. Ishkim keler, sen menen shay ishkim keler. Saǵınaman men kózlerińdi, saǵınaman men sózlerińdi. Murındıq ata-analar Jalǵas, Elmira ayoshamiz. Umıtpadım 90-jıllardaǵı súwretińdi. Ayosha. Bir kórgennen kózlerińdi eslep qaldım. Sol bayaǵı awılıńa izlep bardım. Biraz jıllar ótti, seni kórgenim joq. Sonda da sen júregimnen orın aldıń. Ey, bir kórgennen kózlerińdi eslep qaldım. Sol bayaǵı awılıńa izlep bardım. Biraz jıllar ótti, seni kórgenim joq. Sonda da sen júregimnen orın aldıń. Saǵınaman men kózlerińdi, saǵınaman men sózlerińdi. Umıtpadım, janım, umıtpadım 90-jıllardaǵı súwretińdi. Saǵınaman men kózlerińdi, saǵınaman men sózlerińdi. Umıtpadım, janım, umıtpadım 90-jıllardaǵı súwretińdi. Jáne de qosıqlarımız toyxanamız miymanları Piko, Ziyadanıń shańaraq atınan sorawları boyınsha. Piko, Ziyadanıń atlarınan sorawları boyınsha qosıqlarımız. Basımdaǵı baǵımdı óshirmeshi, sulıw qızlar kóp shıǵar, sonıń bári. Sorawları boyınsha Piko, Ziyadanıń atınan. Óshirmeshi, al sen originalsıń, saǵan xalıq ilansın, saǵan qolı jete almay, bári, bári qıynalsın. Al sen originalsıń, taza, tábiyǵıy nárseń, saǵan qolı jete almay. Toyxanamız miymanları Piko, Ziyadanıń shańaraq atınan. Bul ómirde men ushın bir óziń bar. Eki kózim basqanı bayqamaydı. Qaytalanbas jibektey mineziń bar. Qalǵanları sonıńdı qaytalaydı. Al sen originalsıń, saǵan xalıq ilansın. Saǵan qolı jete almay, bári, bári qıynalsın. Al sen originalsıń, taza, tábiyǵıy nárseń. Saǵan qolı jete almay, bári, bári qıynalsın. Toyxanamızda Piko Ziyadanıń atınan qosıqlarımız. Al sen originalsıń, saǵan xalıq ilansın. Saǵan qolı jete almay, bári, bári qıynalsın. Al sen originalsıń, taza, tábiyǵıy nárseń. Saǵan qolı jete almay, bári, bári qıynalsın. Jáne de qosıqlarımız dawam etedi, ázizler. Toyxanamızda Timurdıń aǵası Islamaddin Gúlmiranıń shańaraq atlarınan sorawlar boyınsha jáne de yaqshı sazlarımız jańlaydı. Toyxanamızda Islamnıń aǵa jeńgesi Islamaddin Gúlmiranıń shańaraq atlarınan boladı, marhamat. Bárshe Gúlnara atlı qızlarımızǵa arnaladı. Húrmet penen, Ájiniyaz. Janım dep Gúlnaram, kúnde saǵan baram. Sennen xabar joq ǵoy, salam mennen salam. Meni sen aldama, baram desem baram. Súydim seni, Gúlnaram. Hey, janım dep Gúlnaram, kúnde saǵan baram. Sennen xabar joq ǵoy. Islamaddin Gúlmira aǵa jeńgeleriniń atınan. Timurdıń aǵa jeńgesi Islamaddin Gúlmira búgingi toylar menen qutlıqlaydı. Awılıńa barıp kúnde qaytaman. Tabalmadım, nege seni joytaman? Endi saǵan qanday qosıq aytaman, aytaman. Ey, awılıńa barıp kúnde qaytaman. Tabalmadım, nege seni joytaman? Endi saǵan qanday qosıq aytaman, aytaman. Sulıw bolıp ketken awıl menen qalam, qosıqlar aytadı qaraqalpaq balań. Gúllenip tur mine, gúllenip tur dalań. Kelmediń sen, Gúlnaram. Hey, sulıw bolıp ketken awıl menen qalań, qosıqlar aytadı qaraqalpaq balań. Gúllenip tur mine, gúllenip tur dalań. Kelmediń sen, Gúlnaram. Awılıńa barıp kúnde qaytaman. Tabalmadım, nege seni joytaman? Endi saǵan qanday qosıq aytaman, aytaman. Ey, awılıńa barıp kúnde qaytaman. Tabalmadım, nege seni joytaman? Endi saǵan qanday qosıq aytaman, aytaman. Islamaddin Gúlmiranıń atınan qosıqlarımız, marhamat. Taba almadım, nege seni joytaman? Endi saǵan qanday qosıq aytaman, aytaman. Ey, awılıńa barıp kúnde qaytaman. Taba almadım, nege seni joytaman? Endi saǵan qanday qosıq aytaman, aytaman. Jáne de qosıqlarımız dawam etedi, ázizler. Toyxanamızda Timurdıń ájapası Miywagúldiń atınan, jáne de Gúlxan apamızdıń atınan, Arıwxan apalarımızdıń atınan, Timurdıń muǵallimleri deydi, marhamat, sorawları boyınsha. Timurdıń ájapası Miywagúldiń atınan. Yadıńa sala beremen, janıńa bara beremen, baxıt qusıńa aylanıp, basıńa qona beremen. Yadıńa sala beremen, janıńa bara beremen, baxıt qusıńa aylanıp, basıńa qona beremen. Muhabbat joq, joq, joq deme, janım, sen ushın kúyip jana beremen. Júregim shoq, shoq, shoq ele, janım, janıńa bara, bara beremen. Muhabbat joq, joq, joq deme, janım, sen ushın kúyip jana beremen. Júregim shoq, shoq, shoq ele, janım, janıńa bara, bara beremen. Taǵı da qayta, qaytadan saǵan qosıqlar aytaman. Sózleri júrekti órtep, naması seni shayqaǵan. Taǵı da qayta, qaytadan saǵan qosıqlar aytaman. Sózleri júrekti órtep, naması seni shayqaǵan. Muhabbat joq, joq, joq deme, janım, sen ushın kúyip jana beremen. Júregim shoq, shoq, shoq ele, janım, janıńa bara, bara beremen. Muhabbat joq, joq, joq deme, janım, sen ushın kúyip jana beremen. Júregim shoq, shoq, shoq ele, janım, janıńa bara. Jáne de marhamat, qosıqlarımız dawam etedi. Toyxanamızda Taxtakópirden kelgen miymanlarımız Muxan maqsım aǵamızdıń atınan Zarapshan jeńgelerimizdiń húrmetlerine eń ushın sazlarımız jańlaydı. Toyxanamızda Taxtakópirden miymanlarımız Muxan maqsım aǵamız Zarapshan jeńgelerimizdiń atınan. Janım, maǵan darasıń, qurıp sezim qalasın, teńep edim ózińe kózlerimniń qarasın. Taxtakópirden bárshe miymanlarımızdıń húrmetlerine, ázizler. Sezimime talasıń, emleytin sen dep júrsem júregimniń jarasın. Ayagóz, qayda barasıń? Ayagózim, qádirlim, aq júzińdi saǵındım. Bul jalǵanda men seniń aynımaytın baǵıńman. Janarıńnan aynaldım, lálizińdey laǵıldım. Ayagózim, qádirlim, aq júzińdi saǵındım. Bul jalǵanda men seniń aynımaytın baǵıńman. Janarıńnan aynaldım, lálizińdey laǵıldım. Ardaqtaytın alashım, ayamaytın baǵasın, úy bolayıq ekewmiz baǵındırǵan darashıń. Ata-anamız jol qılsın eki awıldıń arasın, kelin bolar dep júrsem, maqtan eter anashım. Ayagóz, qayda barasıń? Ayagózim, qádirlim, aq júzińdi saǵındım. Bul jalǵanda men seniń aynımaytın baǵıńman. Janarıńnan aynaldım, lálizińdey laǵıldım. Lálizińdey laǵıldım. Taxtakópirden miymanlarımızdıń atınan, Muxan maqsım aǵamızdıń atınan, Zarapshan jeńgelerimizdiń atınan. Jáne de yaqshı sazlarımız dawam etedi, ázizler, toyxanamızda. Aytbay ustazımızdıń húrmetlerine marhamat. Jáne de toyxanamızda jiyeni Jeńis aǵamızdıń atlarına marhamat. Aytbay aǵamız búgingi toyları menen qutlıqlaydı. Aytbay aǵamızdıń shańaraǵı atınan, jiyeni Jeńis aǵamızdıń atlarınan toylar, toylar qılasın. Qaldım qıynalıp. Jayhun tolqınlarınday, duwtarım hawazınday, aq súmbilge uqsaydı erke qızdıń nazınday. Jayhun tolqınlarınday, duwtarım hawazınday, aq súmbilge uqsaydı-aw erke qızdıń nazınday. Sallanıp, oylanıp, bir qız keler nazlanıp, shashları jıynalıp, men de qaldım qıynalıp. Sallanıp, oylanıp, bir qız keler nazlanıp, shashları jıynalıp. Toyxanamız miymanı Aytbay aǵamızdıń shańaraǵı atınan jiyeni Jeńis aǵamızdıń húrmetlerine marhamat. Aqquw qanat jayǵanday, gúlge shıray qonǵanday, alıp qashpa júzińdi, tasqa júrek oyǵanday. Aqquw qanat jayǵanday, gúlge shıray qonǵanday, alıp qashpa júzińdi, tasqa júrek oyǵanday. Sallanıp, oylanıp, bir qız keler nazlanıp, shashları jıynalıp, men de qaldım qıynalıp. Sallanıp, oylanıp, bir qız keler nazlanıp, shashları jıynalıp, men de qaldım qıynalıp. Jáne de Zubaydanıń aǵası Qalmurat aǵamızdıń húrmetlerine yaqshı sazlarımız jańlaydı. Zubaydanıń aǵası Qalmurat aǵamızdıń shańaraǵı atınan sorawları boyınsha. Sharshamay, sharshamay, ayaq-qolıń talsaday, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortaday. Zubaydanıń aǵası Qalmurat aǵamızdıń atlarınan. Quwanayıq búgin tek, kóńilde muń kúyresin, qız jigitke kúlimdep, jigit qızdı súyresin. Kóńilińdi bayqayın, ándi shırqap aytayın, bári turıp biylesin, bári turıp biylesin. Sharshama tek, sharshama, ayaq-qolıń talsa da, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortada. Sharshamay, sharshamay, ayaq-qolıń talsaday, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortaday. Sulıw qızlar, qaydasıń, júrek seni ańsamay, altın jaqut taǵayın qollarıńa qanshamay. Júregińiz men dese, qarap turmay endishe, biyleńizler sharshamay, biyleńizler sharshamay. Sharshama tek, sharshama, ayaq-qolıń talsa da, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortada. Sharshamay, sharshamay, ayaq-qolıń talsaday, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortaday. Zubaydanıń aǵası Qalmurat aǵamızdıń atınan. Quwanıshlı kóńilmen atsınshı tek tańımız, osı ánge biyleyik, ráháttanıp janımız. Shın doslarım, qaydasıń, kóńilleriń jaynasın, shadlanayıq bárimiz, shadlanayıq bárimiz. Sharshama tek, sharshama, ayaq-qolıń talsa da, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortada. Sharshamay, sharshamay, ayaq-qolıń talsaday, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortaday. Jáne de toyxanamız sazların qudasha Qızlargúl apamızdıń húrmetlerine sorawları boyınsha Yoshlı Xorezm sazları jańlaydı, marhamat. Toyxanamızda qudasha Qızlargúl apamızdıń atınan sorawlar boyınsha izler. Kamalap tolǵan aydın, júzińe bir tánem-ow. Qalam bilen sızǵandın, qashıńa bir tánem-ow. Altı ájdar ilamdın, sachıńa bir tánem-ow. Hinji marjan tergendin, tishińe bir tánem-ow. Seni óziń bir yana, meni ózim bir yana. Seni óziń bir yana, meni ózim bir yana. Ishqıńda óler boldım, áketpey yana, yana. Ala kóz boy, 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 qara kóz boy, boy. Ala kóz gel beri, hey, qara kóz gel beri. Seni qoyıp baǵıńa qumar bolaman kúnde. Otırsam hám, tursam hám, fikir-qıyalım sende. Adalarıń sanı mińe yeter keminde. Basqashasan bir óziń hámme qızdıń ishinde. Basqashasan bir óziń, ey, hámme qızdıń ishinde. Ala kóz boy, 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 qara kóz boy, boy. Ala kóz gel beri, ha, qara kóz gel beri. Ala kóz boy, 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 qara kóz boy, boy. Ala kóz gel beri, hey, qara kóz gel beri. Ala kóz gel beri, qara kóz gel beri. Ala kóz gel beri, hey, qara kóz gel beri. Toy bázimi xalqımnıń dástanlarda jırlanar. Oń jaqtaǵı aq otaw ul perzentke arnalar. Toy bázimi xalqımnıń dástanlarda jırlanar. Oń jaqtaǵı aq otaw ul perzentke arnalar. Hámme juwırıp shawıp, miymannıń kewlin tawıp, aǵayin júr, qońsılar júr, birgelikte toy sawıp. El biyi hám jigitler erte tańnan xızmette, qonaq jayımız tayın, kelgen miyman izzette. El biyi hám jigitler erte tańnan xızmette, qonaq jayımız tayın, kelgen miyman izzette. Jeńgeylerim shap-shaqqan, tandır-tandır nan japqan. Jeńgeylerim shap-shaqqan, tandır-tandır nan japqan. Miyman kútip, toy sawıp, kewillerge jol tapqan. Qonaq kútip, toy sawıp, kewillerge jol tapqan. Qáde alıń, jeńgeler, kepkirińdi kúydirip, qáne túsiń lázgige, kórgen kózdi kúydirip. Qáde alıń, jeńgeler, kepkirińdi kúydirip, qáne túsiń lázgige, kórgen kózdi kúydirip. Baqsınıń bas namasın jiyenlerim alajaq, baqsınıń bas namasın jiyenlerim alajaq. Hey! At qosıptı aylawǵa, tulparına gápim joq. Kelgen búgin toylawǵa, dayılardan kewlim toq. Kelgen búgin toylawǵa, dayılardan kewlim toq. Bota tatıw gúlleler, bas palwanǵa talaban. Qur ayırıp shıqqanda qayıl qalar alaman. Qur ayırıp shıqqanda qayıl qalar alaman. Hey! Quda degen mıń jıllıq tap basında sanalar. Taq turadı xızmette barlıq kúyew balalar. Taq turadı xızmette barlıq kúyew balalar. Ǵáziynesi Qudaydıń bolsa elde toy bolsın. Tilegimiz ilayım, jaslar baxıtlı bolsın. Tilegimiz ilayım, jaslar baxıtlı bolsın. Hey! Keliń qáne hámmemiz toydı toyday toylayıq. Shoq jigitler yoshıńlar, shaǵalaǵa oynayıq. Shoq jigitler yoshıńlar, shaǵalaǵa oynayıq. Shaq-shaǵala, shaǵala, japtıń boyın jaǵala, ılay suwda balıq bar, ala almaysań shaǵala. Shaq-shaǵala, shaǵala, japtıń boyın jaǵala, ılay suwda balıq bar, ala almaysań shaǵala. Dedim birden anama ya. Júrmeydi eken júrekke ayla, qudasha qız молодая. Biylep shıqtım ortaǵa qaray, qudashaǵa qushaq jaya. Ey, qarındas, esimiń qalay? Дорогая. Esimiń Balqadisha emes, Balqiya. Qudasha, biyleyikshi, kel bir partiya. Baxıtlı bolıwıńa men garantiya. Balqiya, Balqiya, esimiń Balqadisha emes, Balqiya. Qudasha, biyleyikshi, kel bir partiya. Baxıtlı bolıwıńa men garantiya. Balqiya, Balqiya. Balqiya qız eriniń balday, muhabbatqa júregim más. Bara jatır teńewim qalmay, alma moyın qıyılǵan qas. Seni súyse Balqadishanı, seni súydim, Balqiyajan. Sıyǵa tarttım men padishanı, танцуй, мадам. Esimiń Balqadisha emes, Balqiya. Qudasha, biyleyikshi, kel bir partiya. Baxıtlı bolıwıńa men garantiya. Balqiya, Balqiya, esimiń Balqadisha emes, Balqiya. Qudasha, biyleyikshi, kel bir partiya. Baxıtlı bolıwıńa men garantiya. Balqiya, Balqiya. Esimiń Balqadisha emes, Balqiya. Qudasha, biyleyikshi, kel bir partiya. Baxıtlı bolıwıńa men garantiya. Balqiya, Balqiya, esimiń Balqadisha emes, Balqiya. Qudasha, biyleyikshi, kel bir partiya. Baxıtlı